Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Diphu kevang pen Karbi Anglong along tame toklang avarmon kepachelarji aphan pura kadokave bang 179 TET ke-untang atum aphan appointment alo pajirsi Karbi Anglong arlo prekjam LP, ME school lo pathandunlo. Bonta Staff Inspection Unit, SIU kepathelok ajok ningkan hini pleng-et aphi ta bangso athanbang atum salary longledetlo. TET athanbang atum aphan achiklo chiklo salary kipipe puke lam kimi kalilo. Lasonthotsi patumi Paipai niphai pho arni Diphu rongsopi along kedo Inspector of School asai hem along ongdung TET thanbang atum chingrumsi kopi apotsi ningkan hini pleng-et aphi ta salary kelongledet ma pu pen ning keduk ning ke-oi ning kepung chepaklangsi IS office chekom dampetlo. Bangso alam kedamtang apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM pusitame aphong aphong salary kipiji aphan lamthe chechaklo. Bonta pini arni anta TET athanbang atum akesung mate salary abang kipi alam arjudun longledetlo. Ihin abangke quality education alamthe loksi kaningje. Ihin abangke teachers atum aphan salary mate bainong kipipe aningkan ningkan pathonbomlo. Lasi TET athanbang atum aphan salary pipetik amethang asai chedamde pusi IS asai hem athengno along ase kethe pen taram pon ti. Bangso aphuthak education asai kam high authority pen lo nangpale pusitame netum duty chedamde athe education department atum kepangkre ajoksi lapuson kemanlo pusi ningjepon. Athe itum pini arni ke school ahem si kedo neng apot, school ahem kedode ladak chesong nangronglo athema nelitum ningkan hini lo salary kelongle. Laso ajoine nelitum la imumar school kedam, imumar asi apot aphanta laso ajoine itum diya chohanglo je itum pi apotsi school dam un-edetlo athema itum ningkan hini lo salary kelongle. Laso salary kelongle ajoine nelitum financial crisis problem anuttin ta do. Itum, ilitum medical keso do, jat do keso, keduk keboi ta chelang un-e. School kedamji kete helo vingving a school do, teachers atum kedamji laso fare ta ave, jangthu kethai apoisa ave. Above all, itum daily basic needs kopima kenang lam te nelitum chifulfill un-edet. Ilitum ke ladak pini once 89 teachers do, kedamtang 2022 aningkan April 15 arni itum Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma vangsi nelitum aphan laso appointment nangpajirpon do. Lasonthot nelitum ta school dam pen respective school chedam pen chejoin do, ante duty klempon. First 6 month salary, provisional salary nangpiponlo sitame aphan nangke itum salary pini chokpo, penap chokpo, SIU chokche ajoine date tang paphibom amat nonke pini laso arni an nanglelo je ningkan hini plenglo je itum salary ta longle. Lasi salary kelongle ajok nelitum school dam un-elo. Lasi jodi higher authorities pen mane jodi nelitum aphan notice nangle je school pi apotlo dam un dam un-e sitame solely department will be accountable for that. Anke laso salary longle ajok itum 189 teachers angbong pen banghini a teachers keso, financial crisis ajoine keso chelang un-e ajoine apran ta dam. আজি আমাৰ এইটো মানে যিটো পৰিস্থিতি হৈছে, সেইটো মানে এনেকে হ'ব নালাগে। কিন্তু এইটো কাৰণে আমাৰ মানে 2 বছৰৰ কাৰণে আমাৰ চেলাৰীটো মানে ৰখি থকাৰ কাৰণে আমাৰ এইটো পৰিস্থিতিটো এতিয়া হৈছে। আৰু আমাৰ ষ্টুডেণ্ট কাউন্সিল আৰু গাৰ্জেনবিলাকক আমি মানে ক্ষমা বিচাৰিছোঁ যেন আমাৰ এতিয়া ক্লাছটো বয়কট কৰিব লগা হৈছে। আমাৰ হাতত এতিয়া উপায় নাই, য'ত কি আমাৰ 2 বছৰ ধৰি চেলাৰী নাই আৰু আমাৰ এপইণ্টমেণ্টটো honourable chief minister Himanta Biswa শৰ্মাই দিছিলে আৰু 14 এপ্ৰিল 2022ত দিছিলে। এতিয়া আমি ফাৰ্ষ্টত 6 মান্থছ প্ৰভিজনেল চেলাৰীটো পালোঁ। আমি বহুত পাংচুৱেলিটিভাৱে আমি মানে কৰি আছিলোঁ, কিন্তু লাহে লাহে আমাৰ কি হ'ল, চেলাৰীটো মানে আজি হ'ব, কালি হ'ব, এনেকৈ কৰি কৰি মানে এতিয়া 2 ইয়াৰ্ছ হৈ গ'ল আমাৰ চেলাৰী নাই, যাৰ কাৰণে আমি এতিয়া স্কুলত যাব পৰা নাই, ৰেণ্ট দিব পৰা নাই। তাৰপিছত মানে এতিয়া স্কুল গ'লে আমাৰ বাছ ফেয়াৰ লাগে, তেলৰ ভাড়া লাগে। এতিয়া মানে আমাৰ ৰেণ্টৰ মালিকহঁতে কৈ আছে যেন মানে ভাড়া দিব লাগে, ৱাৰ্ণিং দি আছে। এতিয়া আমি 2 বছৰ নাই চেলাৰী, আমি ক'ৰ পৰা দিম? আমি খোৱা তোৱাৰ আমাৰ চব মানে একোৱেই হোৱা নাই আমাৰ। তাৰপিছত আমাৰ এজন টিচাৰে যাৰ মানে ডেথ হৈ গৈছে, যাৰ চেলাৰী নাই, ডিপ্ৰেশ্যন আৰু ট্ৰিটমেণ্টো হৈ আছে, আৰু দুজনৰ চেলাৰী নাই, এতিয়া ভালকৈ ট্ৰিটমেণ্ট হ'বই পৰা নাই। এইটোৰ কাৰণে আমি এইটোৰ কাৰণে আমাৰ কি হ'ল, মানে এইটো আমি এতিয়া এইটো পৰিস্থিতি মানে লোৱাৰ কাৰণে আমি এতিয়া মানে একদম পূৰা এইটো হৈছোঁ, মানে। News report, Karbi Anglong Live.